ó seanachán is dom a scríige seo ó nach le talach a gúnta a chláir agus Odhrán grá do ag a band do bhuachail gur a gruig rúhair agus fír countess de bhór áráid a grá sethe an bhuachail cailúh. Na Paul Cuiheimis an chiad dá cheann hadar ó bhfuil seo dálaigh ó bhúlchaín go dáinnig a bhaointe riimi sin ó inis Cileáin agus an ceann darnach chaine sé ó ard grúm a gúnta chur cuí agus deirtar go bíon buscadóir cáiliúil fin bar de bhair scríige. So, ich ra sé nút sarb. Agus ciad a searc don muchail caildó leabhas a bhéine serva sé nó dágáil léineach mar ghrucht an glúis dágáil neamhrach mar chnuasach smiardom is glorón gyrén ar madinóir ach be chór a belsan sa tangaghildin de aul har einrad mo jandach lo Eresnúr énach ní ag méine Dune ósach scial leis sa tanna nós Dá ríceach tréan fort bhín se taobh leis Ná chasach drécht leis I gart an cheoil Sédel na héide se chún a réice Beg baide lechas an sag a fáil Nuair is chú a léman ma bhuachail caildó Sa chumán gliasta na bhlachans fór Stort sé féadlam de bhóid a bhéilgil gur mission taim dan na hiige
Sgymálais fénig gan fjorlingsbrelum Nattiken vi har lum sagarnain joirum A hjurun og nenam na krechoenem Nach en fashion gaelach is far mar nos Mar shevriach ma wachel kael do Is deshitrem ses gilem meon Nis sioport a chumas de bhean ó cheoil fanúil in iain agus nuair a bhí sí pósta. So is Marshall pósta is tócha. It's Banish Indian iain. Rud nar úr Steve nó gur beisian chéadúíomh a sinú an Port seo go Publi. So tá premier den fun seo hagan in ocht. So. Agus ribh sin Shanafort chumas timppel sa bblion séideag snécha. Chumtha le Tomás ó Chonluan nó Thomas Connellan agus critidor bhí sé ó Sligach Hirhas. Okay. Molly St. George nó Molly St. George.
Well, chur is gleich ó Stefán beidir chéir bhíohin an seimhin an sannahananta agus feistir stúr leis gníadin. A cha tun beidir gáhíohin chu sé scéal chum chu sé chún písa le fálam. Well, agad móhanir din níotain eála begart. Thugus mí is docha, da hé bhaid an cúgdú déine ábatí. A bhí sé saisa gom, a bhí gom na beh sé chud díar fá críochdúla róhin don trí ceoil se me léie. Agus ha hósáasta le dúk go bhfuil Odhrán díanamh thuúid tá ólach tithe dom ghúilih éigeis go bhom saoil. Sin chéadú riamh go túrgad raid státe le chéile. Tá sig go Charlie Lennon chum sin fan ionintach sin the flying wheelchair. Agus bhí sé sin nómós do chunacha í bhríon bhí anagin léigear chunacha í bhríon muidir bheith ag slóga agus ag na phlánaí agus rudaí. Bhí sé gaithir rotha. Duine do chláán í bhríon mic agus ife agus clán cáiliú sin clán mór ceoil. Agus, well, ní héháin gur scríomh Charlie Lennon fondó ach scríomh Steve van Ró freisin, plankstí chunacha í bhríon. Ráchorn fípa an chiad cheann a blá furtig
agus tá bríile ar bortacham le lia. Ach tuigi mína tal mar drám portuige sé sin na blahanna íhín in ODHRA a bhíon ar bortach agus na blahanna na dahanna íhín a bhíon ortha. Agus an ceann an dhéigesan an garsún mólach a cholas a túthar gáirithe. Odhrán scríb etna ní galachor faoi scéal béal idirse faoi waidin nuara a bhí gafa. Agus scríb Steve go leor mír na ceol le chur leis. Agus bhfuil an cúpla sampla a sin hinnim díhanis. Péracha an power an ráhaíochta agus an portlúscaí.
Odhrán is ó 7:08 agus sé múcail mic maríg chula árása chéad riamh ach bé an te bear cholas riamh árán ná Nicholas Tobin scríanam í bháinach sé steach club 100 sé stráid archaid agus éiricha áránará agus hasa sé machchad san ná dar a bhéine agus chan sé óna chríbach agus bhí dríocht in slí chur sé trasna ní raibh sé héine láthir déair. So bhí sé brunna seódarin agus ní dóilm go ggóla riamh éon óránaí in na hensáis John dra cheoil I gárán mar a chan Nicholas an sin. So scíti míid féig fé scéile 7:08. Salom heni balon leun Dagall gelvacht is een kierte slaan Maar tane merlig Diana vegemdien Stara nach enilo piken ashlam Nir hanig ar medjern lechun Snirau mer henaun goir nagars Ach, mar hjol fi tredam Bo noch hevna grenne Lian man Lian lerer on raum gan focht Nar gan leherm is die star Gahmech du hideshen is eren Het het lechel on diernas Gahmech har gaum pidiata le forsi trena Skamech Koen of Devlin så teller fall Sniloch merloch da winter nelschen Ach wa fui reblin herliavna man Sheros de vrog Stochlig god ocean Sadagon morchid din shin te love Lani yogam Na smale vdote Son medagan beoyiv Kosh klido skar Ach galem hendi Tegin faula Go memne goir doir Le pikus le sla Is kurvum yo men Emonum rogo Edil godlom lian man Dan Frankoch fevroch Salinges gliasta
le cránah bhíarab muir le seall. Sé síráúd go bhfuil drialeirean Sco gairid gailmhacht a ríiste na gall. Dá mo háilm hénig go mír an scialú Bheach mo chríoch ó hiadrom le lón na scath go meach ar a bhéirligin san nairc dá héidir héir na gréine gáilian na man. Halchan a port hemint is cíanam é seo chuideach a gcuine mo holla ní chus go bleachtaí ar dúis is stechar chomórta scór agus cés go mómar é bhís cho bailithe an bort hitte amach leis agus le líon an déananig le glasú nach dá hostí sa piúcarísteir agus bhí a hemint na hen lá agus ha sé dó seanna chara hitte a grá ríis leis agus caiileach a túrde a chéidir fáirtean agus scuile mí féig.
Well, people, tucha bléidir hin is tafad in áránsa agus stig studio Steve agus céheh timppel ag an nám céanna ná líam go flin agus hain an téir chomhórlis go sé scéalachom chomelum an déach sé héan tafad ar gin sé leis an lúisci gin sé le tsiamsaíocht the poet and the piper agus óúlis go bhreála mai dhéanamh agus an son gin mar sacrú go tuch sé siad agus semint mo lúiscasa. Agus go bhistum istála go bo go beidir ó táir chola chéadú riamh nach be cíhíach néidir chola árá chéadú riamh. A carín de gruige duine fearbocht sefir ingrá le iníon fearsefir agus hasad cad a háíonn san feicinnéchar. So cha sé an dála scríomh, so is árán críomhiste chu sé. Want of troll, shad agus mustor, samarin glog an dautlem. Ev grav hort am horse, dani gan chor, skan karne bui ore gaurdam. Shin the vab vi chur blair muskol. She pashed him vi ogan daudi. Snacht brad as morte. Ik gachaler bor. Le kalin no groge daune. Is no sod was daar, dan winter fall. Ke kluite golagan vaur me. Queen of Sabran, zet nolen i hacht. Gach wie skach met een daune. Brinke go pras, evenes na klas. Ni chinim le haspel mauro. Ach mochri istig Allah. Le dian di krushark. Da khalin no groye daune. Lagavim gan ene dem wil Idiano and him sedaudim Ses by lochten davrim Gunniako de gan wil Laigen eraspelnauro Lesser hakim Golem denis Na
hesk as a líne láuru Stafracht son mar ní hásácht mochriú gan calín a gruige dáune Díreach le rá go bar seán chéad uair riamh a sinúin fan seo go poiblí. So Premier eile nacht. Nis sé me cúpla pócant, chiad dá cheann go háirithe thagann siad ó Líamh Luachra agus sé an máistir bheiledóra a Pádraig Ó Cíf a chur le chéile an chiad dá cheann hanig go tríú ceann ó Julia Clifford. Ceann ródaí críochtaí be Pádraig Ó Cíf, chreid sé gur be chiad dulgus an cheoltóirí ná cheoltóirí óg ná stíl héin a chrathú agus é sin Ghorbert. Agus dámach túr daltaí gháil chuige, Johnny Léir dúirte seilm, dan é túr dalta chuige. Bhuainneach sé an písa céanna ceoldóibh, ach bhuainneach sé chur chuige de fiúil. Das na héan duine có. I drós tá sean bís le chéile.
Agus tá sé sin go mláin de fiúil le rud hí túniuh duet agus trios a héirí mar sin. Agus de fiúil a fad le péir de bheith geiste cótas go háirithe. A stéan tuisci tví fára chiadhólgus ná de stíl héidir bheith dúise go. Go háirín ví tú óg mar stéanir múldítar de stíl scríóireachta de ghearcas de héile. Tá sé cho cumánta an chiaddá cheann agus tá Mrs. McLeod nó box bhar mór an sa níos a gise. So de Glyn Cottage polkas san tún chiaddá cheann agus an siú cheann ó Judy Clifford dain se. And is seo cúpla pórtéile a chumas. An céad ceann Mirror of Justice do James Jarrett agus an dara ceann do Carson Breanndán Diarmaid Corney ó Parás de Múrach.
agus each little thing is anam da.
Seo árán a gáilhís ó fedíon dúna pedi milliún agus scríocha hochtaí go hochfó hí naimhóig ón lascaid mór a bhuaig rás gCUAN fiún trá i rigata ann agus an uair sin ní rah is beag béarla bhí típal ach bhí dí sé gúst chud focail bhéarlaisteach ba bhí sé sais dintar a bhhalar sin neu fúsáid ar focail ghaalaide nó bord bí agus rudí mar sin ach bhí sé sais cool bheit úsáid focail bhéarla sa bhí ar chobaocht an naimhóig seo thuúd ar beauty beauty deas na leáin agus ní hen an bródacha fuimín sé bródach má dige tú na focail ach sé cairéimach a sé rá ní tréáil sé ar logan an éan ach a bharigí féine ná téan sa lachan an ábh sé láda saisan so sinné beauty deas na leáin. Chulh cúntas beauty deas na leáin do háin is í chúir gá cuma ó bhailean chuisleáin do heirigh sí clúm le criúmh ar a dráid stáverin na cúm Gor le siúl a hógann sin rás Da bherim se clúm Da bhiútí deas na leáin Heirigh sí siúl an clúm a bhid a gháil Mar da chúlach sí siúl le clúr a scineach ó fléir Smar a bharb ar núirt a criú go doga sí séir Is dá go ar fúlsa an beauty chorn sa gréin Cuire me núil dá núig Gunneanú mé Mar níl sé sa dáún báir a malta níos fearr Mar níor cuireach a rá ar a báil ó duine chunáil Sa hart níos áilm de cháil nó ar a chluisim dá léir A bhic le bháir Nár cáineach sa ná fiadach ruabe Go bhfuil siad á rán Gor tú máistir tá fána séir Má charad do láib Sís bra i déanamh na néil Háinig Brútaigh chúin a daistir haar bán Bhíidir a trabhar nó gur hád ar fearr an scacháid Nuair a scaoileach sa túlaíad gúr sa fada na trán Dá bhíidir trádóna Chótar seach sa bheith mar a bhar chláir Níiad logana na ngéan a duineach sinne a réáil Náir na heile na bhruáin a táhuaig gebon na mileán Ach a bharigí fianne go déimdas na lachan a náb
Snar va gul durin Kom o helist orin an ras Wagatún chúlan, sí siúl na bóithre, maidin gal drochta gan smúid a bróga.
Well, gur mí agah teachta an sanocht a bhfuidir mid anhásta bheitthe caiint chuúh agus a gárán agus a semint agus anna choóidir a fad gur mí agah. Críoch nóí le gáirí le gáil misa ó ar ó ghuiide demar fachlachlinn a gá fi a ceola séhead ó rún an gáil can begin dí so go teadra. Good agah, you Gur mí agah.